Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab kuv rov qab los piav txog txwm zaum 05 thiab 50 no rau peb sawv daws tau mloog tau kawm thiab na. Txwm zaum no yog thaum peb siv lawm nws xa txoj koob txoj hmoov li cas los rau peb thiab nws coj peb tus kheej tus cwj pwm mus li cas no na yom, txoj kev xav mus li cas no na. Txwm zaum no yog nws tshwm sim rau tus zaum xov tooj twg yog leej twg siv ncaj lawm no ces nws tus neeg ntawd nws yuav zoo li no na. Nws yog ib tug neeg tsis tshua nyiam a xais lwm tus lawm na, nws yog ib tug neeg uas nws yug tau nws tus kheej lawm na. Dua tias tsis a xais lwm leej lwm tus pab nws pom yug nws los no thaj tsam no na. Ces nws yeej muaj pas nyas keb qhais tau nws tus kheej ntua nyob loj lawm no na. Thiab uas nws yog ib tug neeg uas xav nyiam mus rau dab kas moos, dab kod mais, dab pas xas nyas no na, nyiam hais lus mus rau phab no na. Hais dab tsi tej no ces nws muaj ntsis nyiam tham mus rau phab no ntau dua no yom, tham mus rau phab no ntau dua thiab nws nyiam mus saib, tshawb saib phab no ntau dua na. Dua li no lawm nws yog ib tug neeg muaj ntsis nyiam noog txog nws tus kheej hais tias kuv tus kheej yuav ua li cas thiab kuv yuav npaj li cas, kuv yuav siv li cas ntawm kuv tus kheej yam hauj lwm uas kuv ua ntawd no na. Thiab nws muaj ntsis nyiam noog lwm leej lwm tus, tab kham tham noog lwm leej lwm tus thiab no na. Thaum zoo li no lawm ces nws muaj txoj kev xav muaj ntsis ntau, yog siv cov zaum muaj xum no caws na yom. Ces dhau qhov no ces yog siv tus no ces kuj muaj kev txiab nkeeg, muaj mob muaj nkeeg los xyaw thiab no na. Xws li hais tias nyiam mob rau sab caj pas lossis mob caj pas raws li cov uas thas xooj a ham na yom. Yus noj zaub noj mov es nws mus raws ntawd na, ces muaj ntsis nyiam mob raws ntawd, mob caj pas los mob xeeb lwaj los, mob uas kab phob los, mob xaib teej los, mob li txhia duas los no na. Ces yam no ces nws yuav tshwm sim na, yog tias tus neeg twg nws xu phab tsis kheev heev tsis haj kaiv no ces nws yuav kawj khwb tau yam no tshwm sim rau tus neeg ntawd no na. Txhua txhua yam no mas kuj tsis yog koj siv kiag nws yuav tshwm sim tam sim ntawd, tab sis mas yog siv ntau xyoo ntev xyoo mus ces yeej yuav tshwm 100%, nws tsis tshwm ib yam ces yuav tsum tshwm ib yam xwb no na. Ces yog li ntawd zoo tiag peb txhob siv zoo dua na tus zaum no.